Seo Pictiúr a hain. Cuairt Aintin in Eabhrac. Pictiúr a hain. I Pictiúr a hain feiceann míid snéad agus an máthair sábhíonn só ó scóir na teilifíse. Tá an crancar náisiúnta ar siúl agus tá ticéad i lámh na máthair. Ní chreideann si asúla nuair ecann si go bhfuil na Eabhraca ceirte aici agus go bhfuil an dúis chiste buta aici. Tá glundar an domhan uirthi gan d'áitar bith. Pictiúr a dó. I Pictiúr a dó seolann snéad téacs chuig a Aintin a choníonn in Eabhrac chun an deiscéile insinte. Feiceann míid Aintin móra ina si ina hárasán in Eabhrac agus an tachtarcht áléimhice. Tá rairc úntaice ar chathair Eabhrac agus a cuid scríbairí spéire. Pictiúr a trí. I Pictiúr a trí pléann snéad agus an máthair an bua agus a cuid planana den airgid atá acu anois. Socraíonn siad cuid den airgid a bhronna ar an eagraíocht carnach, trógra. Chomh maith leis seo, tá siad de rúnacha tach saoire le linksnábha acu sa Spáin. Faoi dhearr, beartaíonn siad cuairteoirt ar Aintin móra in Eabhrac. Tá siad ar bhain na muice gan dabhta. Pictiúr a chathair. I Pictiúr a chathair, tá snéad agus an máthair ar a mealach go dtí Eabhrac ar eitilt Aer Cuireann Aintin móra fáilte chriúil rompa nuair thuirlingíonn siad ag airport JFK. Tá luachár ar bhara iad a eicáil, ní cála rá. Pictiúr a chuaig. I Pictiúr a chuaig, tá na mná go léir ag buin tainmh as an méle das agus glunne féine atá olbhithe ag móra. An lád ar gceann, déann siad chun an ceoldrama Mamma Mia a eicáil ar Broadway. Is áit dochreite í dála snéad. Pictiúr a sé. I Pictiúr a sé, feiceann míid snéad agus an máthair ar throsbás timpeall na Cathrach. Tugann siad cuairt ar stoc-phallartán Eabhrac, chomh maith le láthair an ionad trádála damhanda. Níos de níos a tróna, tá an deisig na mná píosa sipadóirta a dhéanamh i Macy's agus cuid eile den airgid a chathamh ortha féin. Ceistena. Cad atá ar siúl ag snéad agus an máthair i Pictiúr a hain? Cad a ceapann snéad faoi Broadway i Pictiúr a chuaig? Cá bhfuil na mná ag dal i Pictiúr a sé?